春風がまた朝顔を吹きました。せせらぎの水が川を緑に染める。羊飼いが森に立ってバルカロールを歌う。そこには私に告げる古代の伝説があります。目の前には海と波、手をつないで沈まない太陽を一緒に見よう。青い空をかける鳥たち、丘の中原一面に燃えるような赤い山の花が咲きます。Oh. Yan, turuan mo sila yan. Diyan ka magaling eh. Champion yan ka dyan yan ah. Wala po, sino pinasahan eh. Thank you. Thank you, Sumulbi. Sa sunod naman. Pag wala tayong laro doon. Thank you. Pawis. May pawis. Mirinda ngayon, lasing yung ano. Ingat. Nice one, Kadjo Nation. Dong, score dong. Mamaya mag-subscribe yun sila dong. Ang bilis ng mga ano mo dong, dami nanonood dong. No? Score na. Sige. Hoy! Sino may score dito? Thank you. Thank you. Lakas to. Ano? Score! Thank you. Son, score son. All one. Nandito na ako kay Andoy. Ah, sige Nars. Hindi ka nalaro ng Nars? Kira, ano ba? Kira na! Hawak ka mula, kira kan? Kadjo, nice. Alas 9 na, Kadjo. Alas 9 na. Sub ka na. Ano sa? Atid mo diretso sa. Dito. Wala ko sakit. May ban na pala tayo. Pwede na tayo gumala dong ah. Saan? Kung kahit saan. Amazing ka na eh. Kahit tayo sa Tukan. Oo. Yan. Nice. Diretso swimming. Oo. Dagat. Oo. Pwede nga. Yan, pwede na to. May ban na tayo yan eh. Nakaraan dati, wala nga eh. May ban na tayo. May ano pa. Kay Eric pa. Dami na. Wala nang sasakyan yun eh. Sumasabay. Saan ba yun? Dukhan? Diretso to. Miranda! Yun na! 3-1. Kabawi! Kailang game ka dong dito? Sa vlog? Dalawa. Yung Alsad? Oh, yung sa Toyota sa camera kayo. Toyota? Lakwia? Hindi, sa'yo yung nagpila. Dyan, ano dyan? Ilan na, dami na dyan. Sa'yo. Oo. Sa'yo sa akin. Ito Abu Salil to, Abu Salil. Abu Salil versus Abu
Salil versus Alpardan Ambulance. Dalawa, sure ball. Nice. Lakas to. Uy, ganda. Ganda ka dalawa. All three. Abu Salil versus 183. 183 ba yan? In Khalid. Ha? Mix. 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 Curry mix. Uy. 183 mix versus in Alpardan. Kasi ano yun eh, 183, Alpardan, Crown. Dito? Dito? Dami to. Pang lima na to. Tapos sa'yo na dong ilan? Dalawa lang sa akin. Dalawa, lima. Good. Pero sabi niya sa amin kanina pag nandiyan si Amazing hindi ko papatayin sa akin. Oo nga. Dami nanonood sa'yo dong. Tuloy mo lang. Maganda ati-ati lang. Para ano. Oh. Score. 5-4. Alvin. Thank you, Mark. Sunod naman. Lunes o kaya Bernes, Mark. Mark. Ingat, Mark. Si Norgel, yayain mo. Thank you, Ben. Ingat, Ben. Puro like. Puro like na lang si Norgel. Puro na lang like. Puro like na lang si Norgel eh. Takbo! Kinaya. Ano oras kaya? May pasok mo tulos mo dito si... 9:30 pa pasok na. 9:30 pa pasok na. Kadyo. Tinignan pa kalaban ah. Nakaka-score na. Dati ano lang eh. 6-5. 6-5. Dodong. Bang! Basic lang. Basic. Favor of Alpardan Jewelries. Mix Alpardan Jewelries in Khalid. In Khalid. Versus Abu Salil. Abu Salil yan eh. Yan, may mga kalaban ka na pala maglaro. Yan eh. Nice. Change court. Change court. Big man. Change. Ayos. Oo. Pang may diyan dong. Change court. Sige, tuloy mo na. Mas tuloy mo. Maano ka? Rick. Ayun si Cesar. Pinapaya nyo lang yung pangalan nyo. Kalahati na lang. Bakit mo iniwanan?
pag natapos talo pa naman. Wala ka na, Rick. Wala nang ilalim doon, wala nang mag-rebound. Baba! 9-7. Ang layo. Kanila to eh. Nakatutok ko na eh. Nakatutok sa kanila. Lipat natin dun. Dun score nila eh. Oh, hindi ito nila eh. Para mas malapit, maganda. Gusto mo bang matalo ulit? Manalo tayo, hindi matatalo. Ha? Kakasya mo ako eh. Ayun. Papatalo pa ba yung sarili ko? Pagsalita na natin lang. Ayos ah. Ilang buwan na matalo. Hey, Kiki! 9-8. Pabla! Kiki! Nice! Nice one! Score! 9-10. 19. Isa lang. Wala ka na sa kondisyon ngayon, Rek, ha? Wala ka na kondisyon. No? Kumbalo siya. Napagod kami dun sa laro. Nice one. Nicely up. Kuha. 11 in favor of 11. Ara. Uy, easily up lang. 12-9. Bantayan nyo. Takbo! Takbo! Kumingay. Kanina ayaw. Hindi ka na kita palaro, lalaro ka pa. Rande. Wala ngayon score si Rande. Walang pang mga si Rande. Ito na naman. Galmia. Tumak. Nice, Mac. Score. 3-9. Siki TV. Oy! Chamba. Wala ganyanan. 11-3. Shooter na kayo na yun. Shooter na, no? Walang yung ulo mo. Lupit ng mga kalimete. Saan dyan? Parang gusto kong gayahin. Parang gusto kong gayahin. Dapat gumaling din, nagagaling ito. Puro talo. Si Eric nga, walang panalo. Ayan na naman! Ayun! Nice on! Bang! 4-1. Wala na yung Cadionation ngayon, no? Wala na. Ayun, wala na. Tinapon niya kasi yung gandang sapatos eh. No. Paul. Ilang beses siyang
Lagi na injury siya, bago sapatos niya. May injury ka pag pangit sapatos niya. Nice. Shooter. Nice one. Warning! Warning to. Bang! Binawian din pa ni Cesar. Isa pa, last ball. Patay. Nice dong. Warning, fight! Yan si Nurse. Ha? Hindi. Nag-iis na yan. Kumuha ng hangin. Sa akin yan? Hindi. Doon ang galing sa kabila. Sa kwarto. Ay, goal! Barel, barel. Game! Siyang Intel. Grabe. Pasok, nurse! Talo. Abu Salil, good. Thank you. Ayos. Nice game. Eson.